hoa cả là khai hambai और कोठो को पानो नरकनो कैसे वीडियो में खाओका तामने बागे हिंगे आनी नक और एकटा ताबुक वो एकटा वो मरम करने नहीं है आनी नक बाइक का वाटी खाइए तब ईश्वर का तिरिखा जों खारसलामा मैखा उन मुसा पंदेरा लिया अपने बागे ब्लैका ईश्वरनो हामबाय sini joto ibra mothani sini taku nobo khakaham hamjakmai khoro aboni bagi tabu nok tongna kuri engi jongkha hayi nei khayi hai blai chawo sini MDC sar sini MLA song hai sini ne jaga Pleona sini koblasa ka tana hambai teino rok joto nai tongnai rono hambai maya phanai norok kisa pore nugana naidi tini hor thangnai sung joto saimano watui no bar phaiye belakena ha kotomni watui amani bagai sini taku kokra sini taku sopon bini nukhung bike rubui thangka no kha tongai khamu songi tongkhai suamani phasingon no ani bisingti koyo naidi ang truk truk nungno mangku desagai phunugui tongo on bising konya sini MDC te borong munang sini MLS mono norok kisase phaiye visit khlaiphai ke chanai tamgai bini tabuk tongkhor je tong thaiabo bai thangka norok kisapuna senami bono tongnani jaga lelalani jaga bai senami rekhe chanai abo simi ang koinai sini gani gami borok rok mothan borok no ang aro push khainai norok naidi nugdi naiphaidi sungbo bai ke senami man tisai man norok naimnana norok kha kwar khai kha sabai phailakai sing chanai tamai he sing sia jorao sin dofarok sing ojora kha subnani nangkha ba suborani jora norok bansuk di phaidi nono nangsui tongise bai masao ang tabukni visit khai tongo nai tongo truk truk norok mangpili no nungnai mo kai tailam heikau janla sing tailam khan sabna chin mani kokbai tailam ekdam ha yapang kerngin no kwak thangka kachana hamari bai borok kothang no tongo dera mungke boni sako phalia hepna bong nukhung borok wana jak tai bini sak bo hamtaya nok nukhuna group ebe khaba sob bodo logo group rogo nukhuna thangnai hati barni sekhang kisa bo sakham nogo naijakha ebe treatment khaijaka ojora bose tangnai bose ajinai pheba bini nukhung nok baijak kai tebo bini wana ma kotor bokhrogo habjak pressure norok wansuk di kisa no sanai wansuk